Koj pheej tuaj nrog kuv hais lus li no, koj muaj hluas nkauj los tsis tau? Paj Nyiag, hais txog phooj ywg yeej muaj lawm thiab tiam sis tus hlub tseem tsis tau muaj. Tus koj hlub mas tsis tau muaj, tab sis tus hlub koj muaj lawm puas yog? Tus twg los yeej tsis muaj li hos. Tab sis kuv cia siab hais tias tej zaum tsis ntev saum no kuv yuav muaj tus hlub lawm thiab. Es ua li koj ne, muaj tus hlub lawm los tsis tau na? Tus neeg ntsej muag phem li kuv no, leej twg thiaj li yuav kam hlub nrog? Paj Nyiag, yog koj qhib koj lub siab txais tos, yeej yuav tsum muaj xwb xwb. Tiam sis kuv ntshai tsam koj lub siab ntim tsis tag, thaum ntawd tus tuaj tom qab tsis yog tus tu siab xwb. Leej twg